Oswa nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 6 Septanm. Nou konmans bilten avek gran tit. In annan travay netwayaz salte kot batiman kot Sales Point Site an Vil, apre ki bann vander dan zalantour in fer konplent. Lakonpannyen Airtel i enstal en nouvo lema Anse François, Pointe Larue. Le 21 Septanm, Sesel pou zwenn avek larestan lemonn pour selebre Lazournen Enternasyonal pour Lape. Lepap François in ariv Madagaskar, dezyenm pei ki i pe vizite dan son tourne Lafrik e Losean Endyen. E premye Prezidan Zimbabwe, Robert Mugabe, in mor a laz 95 an. Nou al lo bann detay aprezan. Travay netwayaz in fini fer ozordi apremidi kot batiman kot Sales Point e lezot biznes ti ete, apre ki pli boner bann dimoun ki vann zot bann prodwi obor semen dan Lari Bazar ti pe konplent loder e salte dan sa landrwa. Zot dir sa ti pe kree en lenkonvenyans pour zot. Sa batiman kot tou lokater in sorti i sitye akote Divaz Arcade, pros obor bazar an vil. Omwen en parti kot batiman kot Sales Point e lezot biznes ti ete in fini netwaye. Par kont, lo en lot propriyete zis akote, i ankor annan en pe salte. Dapre bann dimoun ki frekant Lari Bazar, ver 2 zer edmi apremidi, ti annan en group Sinwa ki ti vin netway sa landrwa. Dapre konpran, zot kontrakter ki pe met lof pour rekonstri sa batiman. Me sitiasyon bomaten ti otreman. Salte ti ganny trouve partou kote anba sa batiman kot tou bann lokater in sorti. Bann dimoun parey Jeanette Charles ki vann son bann keksoz obor semen, i dir anplis ki sa ti annan en loder ensiportab. Bomaten letan nou vini, akoz i annan detrwa zour letan ou vini, la pa kapab respire. Bomaten letan nou vini, nepitwayab. Akoz zot in fer, mon krwar i bezwen malpropte, mous i vin dir ou bonzour letan ou debarke dan loto. Prezan ou pa kapab asize la. Kan ou'n remark sa bann problenm in konmanse? I annan en pe letan ki problenm i koumsa, me selman la bomaten pli worse. Sa landrwa i bare avek en baro, me i paret ki dimoun i antre dan sa landrwa kot en pli pti baro akote, lo en lot propriyete ki annan en trou ladan. Pour en lot vander, Toussaint Jean-Baptiste, i santi ki mank lord ek sekirite dan lavil. Be mon kont la mon vini dan bomaten dan malpropte. En, mon pa madanm ki netway la, mon sanz en pti bwat Freshness. I vilen aswar, oli gard, se pourtan santral lapolis i la deryer la. Aswar pa kapab patrol Lari Bazar. Nou ti kontakte plizyer lotorite, sa i lapolis, Lazans Zesyon Salte, Komisyon Lasante Piblik e Biro Mer Lavil osize sa sitiasyon. Zot dir sa i en landrwa prive, me ki toudmenm zot pou abord sa problenm avek propriyeter sa landrwa. Zabitan Anse François, Pointe Larue, ki anrezistre avek lakonpannyen telekominikasyon Airtel, i prezan kapab ganny pli bon resepsyon pour fer call, anvoy mesaz e osi internet. Sa i apre ki Airtel in met en nouvo lema dan sa landrwa, swivan konplent parmi bann konsonmater ki napa bon resepsyon dan sa landrwa. E sa lema i diferan avek lezot akoz sa enn i parey en pye palm. En lema i paret parey en pye palm. Anfet, sa i en lema Airtel ki mezir 30 met oter, ki pe donn plis servis resepsyon 2G, 3G e 4G dan rezyon Anse François, Pointe Larue. En landrwa kot Sef Egzekitif Airtel, Amadou Dina, in dir ki zot in ganny bokou konplent osize mankman resepsyon pour fer call, anvoy mesaz e servi internet. Msye Dina in dir ki zot in fer sa lema en pe pli spesyal dan sa en pye dibwa, avek bi fer en zes ki siport lanvironnman. We're doing it also in order to also say that Telkom also is looking to the eco, to also looking towards protecting and also blending with the environment, which we all cares about the future generations. It was not easy. It was a long battles, back and forth, approvals, getting contractor, getting material, constructing even the road, the pavement to access to the site. It was not easy, but finally we made it. And we are here today to say everybody, Airtel is to next to door to you, people of Pointe Larue and especially Anse François resident. Please enjoy the network. Enjoy that amazing speed of 4G we are providing to you. Airtel in dir ki avek bon swen, sa lema i kapab dir lontan. Apard sa enn lema Anse François ki get parey en pye palm, Airtel in dir ki annan trwa lema parey ki ekspekte vin operasyonnel byento. Sa i Morne Blanc e de lo Praslin. Air Seychelles in ganny nouvo lekipman ki pou ede avek lagrandisman servis ground handling ek cargo. Dan en kominike lapres, Air Seychelles in dir ki sa bann lekipman i enkli forklift pour lev cargo, leskalye pour pasaze, en kanmiyon ki donn servis delo avyon e bann pti bis ki annan, ki bann operater teknik pou servi, parmi lezot lekipman ankor. Pandan sa dernyen 8 mwan, Air Seychelles in envesti anviron 1 milyon dolar dan bann nouvo lekipman. Konman par zefor pour redwir lakantite karbonn ki al dan latmosfer e siport zefor nasyonal pour protez lanvironnman, Air Seychelles in osi envesti dan bann baggage tractors elektronik pour ede redwir depandans lo karbiran. Zanfan lekol Grand Anse Praslin Primer Lakres pou rantre lekol Zedi le 12 Septanm, en pti pe pli tar ki lezot lekol. Dan en kominike lapres, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond, in dir ki Minister Ledikasyon in pran sa desizyon akoz travay konstriksyon ki ti ape fer kot sa lekol in retarde an rezilta move tan ki'n annan resaman. In dir ki kondisyon kot sa lekol pa ideal pour akey zanfan Lendi pour larantre normal pour trwazyenm trimes. Dernyen fwa letan nou ti vini, nou ti agree ki bann Lakres i sorti laba deryer kot legliz St Mathieu, zot bouz la lo main campus. Nou'n fer sa travay pour nou kapab anbeli sa lanvironnman pour fer li konvenab pour bann manrmay Lakres. Me letan in fini, prezan pour sarye bann pake, bann keksoz pour sa, akoz nou ti bezwen ti annan lezot travay konstriksyon ki ti pe go on kot lekol, ki nou pa ti napa lezot plas pour nou kapab anmenn bann zafer. Savedir la, nou bezwen les donn teachers letan enstal zot laklas, akoz bann manrmay i ptipti, nou pa kapab konmsi avek lapousyer, bann keksoz. Savedir pour safety reason, nou'n plito pran, fer li ouver sa. Apre, i annan deryer, akoz letan lapli, i annan delo ki ankor pe sa, akoz ground deryer la, in fek aranze, in fek pe kas li, konmsi pe aranz li byen, e lapli, i annan labou prezan, so nou dir petet i pli safe. Anler kot Petro Pekan, i annan sa bann, zot in fer screening, me selman sa nou pe lave, i pe fer li gradyelman sa, i plizoumwen sa, me selman still i annan lapousyer ki nou bezwen. Ou konnen, akoz i annan bann zanfan, zot ganny asma, lot fwa letan nou ti la, ou ti tande, zot ti dir pour dir zot ganny asma, i annan bann skin condition, bann alerzi, bann keksoz koumsa. Alors nou dir plito pour pran prekosyon, donn zot sa 3 zour, zot ava aranz zot, zot ava enstal zot, e bann lezot louvraz, pti louvraz ki annan, ava ganny letan fini aranze. Board Tourizm Sesel, STB, e bann partner dan lendistri touris pe al promouvwar Sesel konman en destinasyon touristik lo marse Izrael. Board Tourizm in dir dan en kominike lapres ki i pe lans sa kanpanny promosyon pour atir plis touris Izraelyen Sesel. Laliny aeryen nasyonal Air Seychelles, bann lakonpannyen ki vann Sesel konman en destinasyon touristik, parey lazans vwayaz e lotel, pou partisip dan sa levennman ki pou fer pandan 2 zour Tel Aviv, la kot zot pou kapab promouvwar zot servis. STB i dir ki sa kanpanny promosyon i swiv vizit ki Minis Tourizm, Lavyasyon, Por e Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, ti fer Izrael an Fevriye sa lannen, avek bi kree en platform Tel Aviv pour komers dan lendistri tourizm, an preparasyon pour sa vol ki Air Seychelles pou konmans fer laba tou le semenn apartir Novanm sa lannen. Departman Zafer Etranzer pe dekouraz Seselwa al Sid Afrik akoz vyolans ki pe annan laba e ki pe target bann etranze. I pe demann zot pour pa al laba si pa vreman neseser e pour plito esper sitiasyon amelyore avan. Me pour bann ki deside al Sid Afrik la, Departman Zafer Etranzer pe ankouraz zot pour pran plis mezir prekosyon e pour evite al dan bann landrwa kot i annan konfli e ki ankonbre. Lazournen Enternasyonal Lapes sa lannen pou Sanmdi le 21 Septanm. Pour komemor sa lazournen, i ekspekte annan plizyer lamars lo Mahé ek Praslin. Lazournen pou deroul anba tenm Climate Action for Peace, en tenm ki Nasyon Ini in swazir, la ki lemonn pe deplizanpli konn pwisans sanzman klima. Sanzman klima, en fe ki pe met lemonn dan en leta dezespere pour rod solisyon pour ki tou dimoun i santi zot konsernen e ede redwir polisyon dan lanvironnman. En fe ki deplizanpli pe montre son pwisans kot kantite ka dezas natirel pe ogmante. Lazournen Enternasyonal Lape i le 21 Septanm. Zisteman, avek sa problenm sanzman klima ki aktivite imen i annan lenfliyans lo la, Nasyon Ini in deklar tenm Lazournen Lape Climate Action for Peace. E pour sa zour, Komite Lazournen Lape isi pe organiz diferan lamars pour ralye dimoun ansanm pour fer sansibilizasyon lo sanzman klima e mazin bann ki'n soufer oubyen bann ki pe konn son soufrans. Sa Peace March li i annan de bout, nou pe fer sir ki i pou ganny touse dan nor pour lavil e osi pou ganny touse lo kote sid avek west. E lo kote Peace March, i annan en gran mobilizasyon lazenes ki'n ganny fer ansanm avek Minister Local Government. E osi apre sa pou annan en mesaz, sa mesaz lape ki'n ganny devwale o nivo enternasyonal, e sa mesaz ki pou ganny anmennen sa zour ziska kot Peace Show pou fer, kot Peace Show pou fer, kot Peace Park, e lot nou pwen se Anse Royale, kot UNICE. Konsey Nasyonal pour bann Zenn, SNYC, i ekspekte osi organiz en lamars parey lo Praslin, kot bann ki sorti La Digue osi i kapab partisipe. Vi ki le 21 Septanm i en Sanmdi, enn bann zour kot bokou i profite pour desann anvil, lapolis pou prezan pour kontrol lafoul ek trafik lo Mahé. Lapolis sa zour, si oule, i konmans son semenn aktivite pour lape. E definitivman nou pe provide sekirite tou le de kote, lo kote nor, lo kote sid. E tou dimoun napa nanryen pour zot krent, trafik pou bokou, se pa kwa. Non, nou pe annan dimoun, nou pe annan riders, nou pe partisipe antan ki partisipan dan lamars, e osi konman bann dimoun dan liniform pour nou provide sekirite avek bann dimoun ki pe marse. Lazournen pou fini avek en lafwar lo sansibilizasyon sanzman klima ki mouvman The Ocean Project pou fer kot Peace Park. We've brought together not only NGOs, but businesses in Seychelles to talk about the impacts of climate change, the causes of climate change, and then the different solutions. So how can you act as an individual? What can you do as a Seychellois to, you know, to try and mitigate the impacts of climate change? And I want to stress that when we talk about climate change, it's climate change influenced by human activity. Komite pe demann tou dimoun pour zwenn sa lamars e vin en lenspirasyon pour sa enn ki pa ankor santi li konsernen par sa move fe sanzman klima. Lapolis in raporte ki sa zonm ki ti ganny pike Lari Bazar Vandredi pase in sorti dan init swen entansif e in transfer lo ward. Son kondisyon in ganny dekrir konman stab. Sispe dan sa ka pou repas ankour Lendi. En lot koup, e nou al lo en reportaz nasyonal, mon demann leskiz. En lot koup sanse in fet zot nos dor wikenn pase. Sa se Msye e Madanm Ogilvie Tirant. Zot de zabitan Port Glaud. Zot ti renouvle zot lalyans pandan en servis spesyal ki ti fer kot legliz Sen Pierre ek Sen Paul, Port Glaud, Sanmdi pase. Msye Ogilvie Tirant e son madanm Gisèle ti dir wi pour lavi Dimans le 31 Out 1969 dan legliz Sen Pierre e Sen Paul, Port Glaud. Sa letan Gisèle ti annan 19 an e Msye Ogilvie 23 an. 50 an apre, le 31 Out 2019, sa fwa si en zour Sanmdi, sa koup in retourn ankor dan menm legliz pour al rann glwar Bondye pour sa parkour 50 an lavi maryaz ki in akord zot e osi pour renouvle zot ve maryaz. Wi. Ogilvie, eski ou pare pour donn tou lanmour avek Gisèle dan langazman sakreman maryaz? Dan son lapres pour sa lokazyon, Per Thierry ti dir ki mister sakreman maryaz kretyen i anons fidelite Zezi anver Legliz. Mister i touzour, i montre nou lafidelite, lalyans Bondye ant li menm ek nou. Mister maryaz. Se pour sela ke lemonn, nou zonm, nou annan deler, nou per pour antre dan sa mister. Akoz i fidel ziskobout. Alor, bravo, Miss Gisèle, Msye Ogilvy, e pour lafanmir, se loner sa. E pour Legliz, se loner sa, sirtou pour Bondye, e enportan. Alor, bonn kontinyasyon. Ozordi, Madanm Tirant pe apros son 70 an, tandis ki Msye Tirant i annan 74 an. Zot annan en fiy ek en garson ki pe apros zot 50 an e sis pti zanfan. Msye Tirant ti en drayver bis, loto e kamiyon. Tandis ki son madanm in toultan travay dan domenn ledikasyon, kot in ansenyan, head teacher, lenspekter, parmi lezot ankor. Zot in zwenn e frekante pandan 4 an avan zot marye. Li ti pe travay dan servis piblik. Mwan, mon ti dan lansennyman. Sirtou lontan ti annan traze al anvil, vin Port Glaud, akoz ledikasyon ti bezwen desann anvil. Li ti pe travay Port Glaud, petet enn ler nou zwenn. Oubyen legliz. Legliz lontan ti annan seremoni vep tou le dimans apremidi. La kot pli souvan nou ti zwenn. Msye Tirant ti en dimoun anvil. Me apre in vin etabli li Port Glaud kot son madanm in ne reste tou son lavi. Sa koup in touzour aktiv dan lavi legliz e zot dir ki zanmen zot in deza separe. Avek tou son ups and downs, konnen. I annan moman de zwa, i annan moman difisil, i annan moman leprev, parey nou dir, toultan i annan. Me apre, konmsi sirkonstans lavi, ou debat avek, ou persevere, ziska ou ariv la. Nou stab, bezwen tenir, konmsi parey mare o, mare ba, konpran? Selman bezwen tenir. Mon pa konnen si ou ti ekout nou chan dantre. Si ou get dan sa liv, ou war i annan tou sa mesaz, larout pa fasil, me Bondye i la touzour pe sekour nou, anpes nou tap nou lipye avek ros, whatever. Pe tenir nou lanmen. Ki sekre sa koup? Pour dir zot, pour dir parkour maryaz, i pa fasil, me i annan son bon kote, konnen? Fodre zot tenir, give and take, konnen? I pa en zafer zour li ankoler, mwan mon pou fer plis tapaz. Zour li ankoler, mwan mon bezwen trouv en fason pez en pe mon karakter. E zour mwan mon ankoler, li osi fer parey, konnen? Fodre koumsa. Si nou toulede nou fer latet ek kanmarad, i pa pou zanmen marse. Ou war? Epi kan ou annan ou keksoz ou gard pour ou, pa al pibliye. Epi konmsi ou ekout byen ki dimoun i dir ou, pa zis pran nenport kwa ki dimoun i dir ou, pa tou ki vre, pa tou ki korek. Seremoni legliz ti byensir swiv par en resepsyon. E sa zour ti osi annan en doub benediksyon, vi ki loto ki ti anmenn zot ti enn nef, e son met ti osi profite pour fer beni son loto. Nou dir felisitasyon Msye ek Madanm Tirant. E la nou annan en lot pti nouvel, me sa enn i enn pli sagrinan. I annan santer André Cedras ki'n mor a laz 69 an. André ti konmans sante depi ki i ti ankor zenn, enn son bann sanson pli popiler i Zoli Fler. Bann zoli fler, tou kouler, tou kalite, ki pous ansanm dan menm zarden. Swivan en lensidan kot i ti tonbe e paralize, in pas plis son letan dan wheelchair, kot in reste Fines Institute e apre kot lakour dimoun aze Anse Norde. Bann zoli fler, parey sa bann zoli fler, i fleri labote. Servis lanterman André Cedras in fer ozordi bomaten kot Surya Memorial Hall e in anter dan simityer Mont Fleuri. Donn zot lanmour, pour ki zot viv byen ansanm. Konman ser frer dan menm Sesel. Konman i bon e zoli en lavi lanmour. E avek sa nouvel sagrinan ki nou ariv alafen sa bilten, me avan sa, nou revwar bann gran tit. In annan travay netwayaz salte kot batiman kot Sales Point i ete anvil, Lari Bazar, apre ki vander dan zalantour in fer konplent. Lakonpannyen Airtel i enstal en nouvo lema Anse François, Pointe Larue. Le 21 Septanm, Sesel pou zwenn avek larestan lemonn pour selebre Lazournen Enternasyonal pour Lape. Lepap François in ariv Madagaskar, dezyenm pei ki pe vizite dan son tourne Lafrik e Losean Endyen. E premye prezidan Zimbabwe, Robert Mugabe, in mor a laz 95 an. Mersi pour swiv nouvel la aswar e pas en bon wikenn.